Theophilus TV, Murata wa Ngai. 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 Mfalme
umepewa sifa na tunakukuka jioni hii ya leo. Wewe ni mfalme mwema kwenye mioyo yetu. Wewe ni mfalme mwema kwenye nafsi zetu. Wewe ni mfalme mwema kwenye nchi yetu ya leo. Tunakupa sifa na utukufu, maana kuna mwingine kama wewe. Tukisema uinuliwe, uheshimiwe, unapewe sifa na hata shukrani Yesu. Yes, Lord. Tunachukua nafasi hii kukuambia ni asante. Tunachukua nafasi hii kukushukuru wewe. Tunachukua nafasi hii kuinua jina lako, tukuambia kuna Mungu mwingine kama wewe. Kwa ajili umefanya tufikishe miguu yetu mahali hapa, umefanya tufikishe jioni hii ya leo, ama umefanya tuone jioni hii ya leo. Tunakupa sifa hata utukufu Mwenyezi Mungu. Pokea sifa na hata shukrani, maana kuna mwingine kama wewe. Nimechukua fursa hii ama nafasi hii kukuomba msamaha. Tumekukosea kwa kuongea, tumekukosea kwa kufikiria, tumekukosea kwa kuona. Tunakuomba tukumbuke jioni hii ya leo. Kubali tuitanishwe na jina lako jioni hii ya leo. Kubali kuondoa majina yetu kwenye kitabu cha uovu, utuandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ndivyo tuweze kuendanisha pamoja na wewe, ndivyo tuweze kuendanisha pamoja nawe, ndivyo tuweze kuendanisha pamoja na wema wako. Tumekiri makosa yetu, tunaomba kusamehewa na wewe, tunaomba kuoshwa na wewe, tunaomba kukubalika mbele ya macho yako Yesu Kristo. Ndivyo tukubalike kuendanisha pamoja nawe, ndivyo tukubalike kujitanisha nawe, ndivyo tukubalike kuinua jina lako wewe Yesu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, kubali kuendanisha pamoja nasi, kubali kuendanisha pamoja na mioyo yetu jioni hii ya leo. Tumekuwelcome katika show hii ya Diainediku. Uendanishe pamoja nasi, njoo ukuwe dereva kwenye show hii. Tunahitaji kuongozwa na wewe, tunahitaji kuongozwa na wewe Yesu. Tunaomba wema wako uendanishe pamoja nasi, tukiomba tu favor yako ikuwe pamoja nasi, kukubalika kwako kuwe pamoja nasi, breakthrough yako iwe pamoja nasi jioni hii ya leo. Tumenyenyekea miguuni mwako, tukiomba tu kukubalika kuendanisha pamoja nawe, tukiomba tu kukubalika kuendanisha na miguu yako, kukaa kwenye kivuli chako. Ndivyo tunakuomba jioni hii ya leo. Kubali tu tuendanishe pamoja nawe, kubali tu tuendanishe pamoja na nguvu zako, kubali tu tuendanishe pamoja na uwepo wako, kubali tu tuendanishe pamoja na uponyaji wako, kubali tu tuendanishe pamoja
na breakthrough yako. Tumeomba kukubalika tu kwako wewe Yesu. Chochote ambacho tutafanya jioni hii ya leo, tumeomba kukubalika na wewe tu. Tumeomba tu kukubalika na wewe. Chochote tutachoongea jioni hii ya leo, chochote ambacho tutachonena katika madhabahu haya, tumeomba kuendanisha pamoja nawe. Tumeomba uendanishe pamoja nasi. Tunaomba uendanishe pamoja na mioyo yetu, endanisha pamoja na nafsi zetu. Tunakusihi jioni hii ya leo, mioyo ambayo imegoja tuabudu nayo jioni hii ya leo, mioyo ambayo imekugoja kukuabudu jioni hii ya leo, mioyo ambayo imegoja kuinua jina lako jioni hii ya leo, tumeomba tusifiche uso wako. Kubali kutuonesha uso wako wa rehema, kutuonesha uso wako wa huruma. Tumekuomba jioni ya leo, endanisha pamoja nasi. Tutapokuwa tukimalizia, tutakwambia ni asante. Tutainua jina lako, tuabudu jina lako, na tukwambie ni asante. Tumekuomba endanisha pamoja nasi tunapoanza. Nimepatia na moyo wote ambaye uko hai jioni hii ya leo, umegoja kuabudu jina lako jioni hii ya leo, nimeuficha mikononi mwako. Nimeuombea tu ushindi, nimeuombea uponyaji, nimeomba Mwenyezi Mungu tu, hata sisi ambaye tuko mahali hapa, ukitutumia kama chombo chako, ukiweka nyimbo kwenye akili zetu ama kwenye vichwa vyetu, kwenye roho zetu, kupitia huu mwili ambao umetupa, tunakuomba Mwenyezi Mungu, kubali kusafisha mioyo yetu, kubali kusafisha mawazo yetu, kubali kutoa ugumu wote ambao uko ndani yetu, kubali kutoa ubaya wote ambao uko ndani yetu. Ndivyo uweze kuendanisha pamoja nasi. Kubali kututumia kama chombo chako Yesu jioni hii ya leo. Kubali kuendanisha pamoja na mioyo yetu jioni hii ya leo. Kubali kutumia midomo yetu jioni hii ya leo, kunena vile ambavyo ungetaka kunena, ifikie watu wako jioni hii ya leo. Tumekupa ruhusa, tumekubali ututumie. Tumekuomba Yesu, kuja uendanishe pamoja nasi. Kuja uendanishe pamoja nasi. Wewe ndiye ambaye unayejua mioyo yetu, mahitaji ya mioyo yetu. Tumekuomba Yesu tu, uchungu ambao una mioyo hizi ambazo ziko mahali hapa jioni ya leo, kubali kuponya uchungu wao,
kuibadilisha iwe furaha. Kama kuna tabu yote ambayo mtu anapitia, kubali kumuondolea tabu, uibadilishe iwe furaha. Nimekuomba Yesu, kubali kuosha mioyo yetu na miili yetu, ndivyo tuweze kukaa kadri ya mapenzi yako. Tumekuomba jioni hii ya leo, kubali kutuosha, kubali kuosha mwili wetu na damu yako Yesu Kristo. Na ukifanya hivyo, sifa na utukufu zikurudie. Tumeomba tukiamini umetusikia na utatenda, na umeyasikia maombi yetu. Katika jina la Yesu Kristo aliye mwana na mkombozi wetu nimeomba na hata kuamini. Amen. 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 We give you all glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeokoka jioni njema. Yesu ni Bwana katika moyo wangu, na niagenetie muno nigukorwo ni atuikite hinya wakwa na gakorwo eirahiro riakwa. Mwathani ni akoretwo muhokeku na ni akoretwo mwega. Ni njamite na ngamenya ati Jesu ni mwega hindi ciothe. Na hwaini mwega tukwenda tuthome maandiko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Matthew chapter 13 from verse 44. No niguo maandiko maroiga. Maandiko makoiga, again the kingdom of heaven is like treasure hidden in a field, which a man found and hid, and for joy over it he goes and sell all that he has and buys
that field. Yagikuyu igo uthamaki wa iguru uhanaine na muthitho wa indo wahithitwo mugunda na riria wonirwo ni mundu agicoka akiuhitha na tondu wa uria aukeneire agithie akiendia indo ciake ciothe akigura mugunda ucio. Bwana asifiwe sana. Amen. Uthamaki wa iguru urahananio na muthitho wa indo wahithitwo na riria wonirwo ni mundu ucio ri maandiko maroiga atiriri agicoka akiuhitha ringi auhithire riu ria keri akihithira muthitho ucio na maandiko maroiga atiriri na tondu wa uria aukeneire. Kiugo giki iria ngigithomaga ni ngugiaga na ugurio ati mundu uyu hindira onire kigina giki ri to kuhitha tu ahithire ati ni akenirio ni kigina giki na tondu wa uria aukenirio niguo ni tondu maandiko maroiga agicoka akiuhitha na tondu wa uria aukeneire agithie akiendia indo ciake ciothe akigura mugunda ucio. Bwana asifiwe sana. Uthamaki wa Ngai thiini wa ngoro yaku ri ni wihithiire uthamaki wa Ngai thiini waku, ni wete Mwathani ukamutua kigina gia bata muno thiini wa ngoro yaku, ni wonete Mwathani eirahiro riaku ati no uhithe kigina kiu gia kumumenya thiini wa ngoro yaku. Daudi akoiga atiriri ati kiugo giki kia Ngai ndikihithite ngoro-ini yakwa thiini wa ibuku ria Thaburi 119 verse 11 ikoiga atiri I have hidden your word in my heart that I might not sin against you, O Lord. Hithite kiugo giaku ngoro-ini yakwa ndikae gukwihia. Undu wa goro ni ati ndungihitha kindu gitari kia goro. Jehova ri ni muthitho thiini wa ngoro yaku ati no hithe kiugo giake thiini wa ngoro yaku, tondu atangikorwo eirahiro riaku atangikorwo igikeno giaku ndungihitha ciugo ciake kana kuhitha watho wake ngoro-ini yaku. Na maandiko makoiga mundu uyu ri ati uthamaki wa Ngai urahananio na muthitho wahithitwo mugunda-ini uria wonirwo ni mundu na mundu ucio kuona akiuhitha ringi akiuhitha ngoro-ini yake na ni tondu wa gikeno igikeno kiria kirehagwo ni uthamaki wa Ngai. Tondu uthamaki wa Ngai maandiko moiga thiini wa ibuku ria Romans 14:17 that uthamaki wa Ngai ni uthingu thayo na gikeno thiini wa Roho Mutheru. Uguo hindira gikeno giki kiingira ngoro-ini kiingirie thiini wa ngoro ya mundu uyu ri ni onire gutire kindu o giothe enakio angiringithania na kigina giki, na ni tondu wa gikeno kiria uthamaki wa Ngai wa mureheire ri agithii akiendia maundu maria mothe ari namo agiuka akigura mugunda ucio. Ni tondu mugunda ucio ndungihota kuugura angikorwo hena maundu magukenagia gukira kigina kiu. Jesu akiuga atiriri igina cianyu matu-ini kuria citangirĩo ni memenyi, tondu kuria kigina giaku kiri niho ngoro yaku ikoragwo. Jehova ekigina giaku ngoro yaku irikoragwo he Jehova. Na maandiko moiga uthamaki wa Ngai ni uthingu thayo na gikeno thiini wa Roho Mutheru. Uguo gikeno giki kia Roho Mutheru gigakuhe hinya wa guthie kwendia indo iria ciothe wina cio na nigetha uke ugure mugunda uyu. Maandiko makoiga thiini wa ibuku ria Nehemaya koiga atiriri ati gikeno kia Ngai nikio hinya wakwa. Ni tondu gikeno giki nikio gitumaga thie nyendie indo iria ciothe ndina cio njuke ngure mugunda uyu wiyuire igina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutangiendi indo iria ciothe twina cio, tutangiendi marakara ngoro-ini citu, tutangiendi arumena, tutangiendi maundu maria tuonaga me magoro, tutingihota kugura mugunda uyu. To ni mugunda urabatara kwendi indo ciothe iria wina cio nigetha ugure. Bwana Yesu asifiwe sana. Jesu akiuria ni mundu akimwira atiri ingika ati nyamukire uthamaki wa Ngai, akimwira ati niwe Mwathani uria muiga ndukanaiye ndukanokane ndukanatharanie, akiuga maundu macio ndurite ndimekite kuma ndi mwana. Jesu akimurora akimwenda na akimwira he undu umwe utigaritie, thie wendi indo iria ciothe wina cio uke uhe thini na ni ukuigira kigina matu-ini ucoke uke unumirire.
Nigukorwo hindi twa trading our sorrows, trading our worries, trading maundu maria mothe makome ngoro-ini itu me makorwo makireplace uthamaki wa Ngai kana kiugo kia Ngai. Twama trade noguo tungihota kugura mugunda uyu wiyuire igina. Mugunda uyu wiyuire igina ni uthamaki wa Ngai. Mugunda uyu wiyuire igina ni kirira kia Jehova, ni kumenya kirira kia Jehova na gukienda. Ni tondu twina gikeno kiu tuthi twendi maundu maria mothe twinamo maria magiragia ngoro citu sige watho wa Ngai, tucoke tuke tugure mugunda uyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndirathoma maandiko me thiini wa ibuku ria Job chapter 21 verse 24. Job 21 verse 24 roiga atiriri, then you will lay your gold in the dust and the gold of Ophir among the stone of the brooks. Bwana Yesu asifiwe sana. Then you will lay your gold in the dust and the gold of Ophir among the stones of the brooks. Lakituthome na yagikuo tuigure maandiko maroiga thiini wa Job chapter 22 verse 24. Maandiko maroiga atiriri, ningi muthitho waku wa utonga urekie thi tiri-ini, thahabu iyo ya Ofiri umirekie ngomongo-ini cia rũĩ-inĩ, nake mwene hinya niwe ugutuika muthitho waku, atuike ta fedha hari we iria ya bata. Thahabu ino ya Ofiri yaku ri umite ngomongo-ini cia mai, na hindi ria wamite ri ati na fedha hari we iria ya bata umite, amu mwene hinya hindi iyo wate thahabu iyo na maundu macio mothe wikuire hindi iyo ri, nake mwene hinya ri atuike, maandiko maroiga mwene hinya niwe ugutuika muthitho waku, atuike ta fedha hari we iria ya bata. He becomes your treasure. Hindi iyo ni ukuhota gute maundu macio mothe wamate, ni ukuhota ku accommodate mwene hinya thiini wa ngoro yaku. No ndungimu accommodate angiko hena maundu makome ma bata hari we. Mwene hinya atuike thahabu iria ya bata muno hari we. Then the Lord God will become your gold and your precious silver. Bwana Yesu asifiwe sana. Hindi iyo ni ukuhota gukenerera uthamaki wa Ngai. Ati uthamaki wa Ngai uhanaine na mundu wathire akiona muthithu wari muhithe handu, wari muhithe na akithie hindi ria awonire akiuhitha ringi, agicoka ni tondu wa gikeno kiria ari nakio ri, agithie akiendia indo ciothe iria ari nacio, agiuka na akigura mugunda ucio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mugunda uyu tukwendi indo ciothe iria tuona ni cia bata thiini wa ngoro citu, tugure mugunda uyu wa kiugo kia Ngai. Giki nikio kigina kia bata muno thiini wa ngoro citu. Na yo ibuku rikoiga thiini wa Job chapter 22 verse 24 ati nayo thahabu ya Ofiri tumite ngomongo-ini cia mai, nake mwene hinya niwe ugutuika thahabu witu ya goro, na atuike kigina gitu thiini wa ngoro citu. Na maandiko maturirikania ati haria kigina giaku kiri, hau niho ngoro yaku igukorwo. Uguo ngoro yaku irikoragwo ihe mwene hinya mindi na mindi, ria tuteithie kwendia maundu maria makome ma bata thiini witu, na nigetha tuhote kugura kigina giki kia thamaki wa Ngai thiini wa ngoro citu. Tondu thamaki wa Ngai nio thingu, thayo na gikeno thiini wa Roho Mutheru. Tuikarage twina gikeno kia Mwathani thiini witu, nigetha tuhote kumatha uthio wake. Ngai amurathime muno. Twi thiini wa mitambo ya ndini ndiku cia guthathaia Ngai, no ni worship team ya the Ophir team, na ni tumwendete muno. Tugithi na mbere na kuambararia Ngai, ni tuthi na mbere na kumenyaga ati maundu maria tuonaga me ma bata, let us trade them in the mighty name of Jesus Christ. Na twakinya handu tuoneta tukuremererwo, mwene hinya no ari twikiraga hinya. Ngai amurathime na muike wega. Amen. Ninaposema siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka. Hallelujah. We worship you Jesus. We worship you Jehovah Lord. Tunakutukuza Bwana.
wewe ni mwema, twakugosha. Worship you Jesus. Wow. Ninaposema Ciafata muno makiria Jesus, twacokia ngatho muno pastor na anani no njikire ciugo icio hinya njuge indo cia bata no ukoragwo ukumitie wira gukira kiugo kia Ngai. Ndukoragwo na bata ndukumavia Ngai waku, ndukoragwo na bata yani nduonagira Ngai kanya thiini wa muturire waku, ugekira wira igoka ika take position ya Ngai waku. Menyerera muno, ni werwo indo icio cia bata hari we utigane nacio, wikire Ngai ucio waku. Angikorwo ni mwana waku ukoragwo mwikirite muno hau, ukeheria Ngai. Angikorwo ni wira ukeheria Ngai. Angikorwo ni maundu mangi ukeheria Ngai ukamekera hau. Menyerera muno hari ukinyania na Ngai waku. Thank you so much pastor. Ciugo cia bata muno. Kana te George kaba kwihoka Ngai kiugo kia hinya. Ngai amurathime muno. Amen. Nawe mweroreri kiugo kia Ngai kia hinya muno, kaba kwihoka Ngai ritoru riake ri hinya. Ona ria rona ukinyete mwisho, ona ria rona maundu me marito, ihokaga ritwa ria Ngai na Ngai ni arigwikiraga hinya. Amen. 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 hallelujah. Ninaposema siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kushika mkono wako. Ninaposema siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kushika mkono wako. Ninaposema siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kushika mkono wako. Ninaposema siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kushika mkono wako. Ninaposema siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kushika mkono wako. Ninaposema siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kushika mkono wako. Oh, ninaposema siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kukushika mkono wako. Ninaposema siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kushika mkono wako. Ninaposema siwezi tena kupata mwenza, ndipo Mungu anashuka kukuletea mweza wako. Ninaposema siwezi tena kupata mwenza, ndipo Mungu anashuka kukuletea mweza wako. Ninaposema siwezi tena kuinuliwa, ndipo Mungu anashuka kutimiza ahadi zake. Ninaposema siwezi tena kuinuliwa, ndipo Mungu anashuka kutimiza ahadi zake. Ninaposema siwezi tena kuinuliwa, ndipo Mungu anashuka kutimiza ahadi zake. Ninaposema siwezi tena kuinuliwa, ndipo Mungu anashuka kutimiza ahadi zake. Ninaposema siwezi tena ndipo Mungu anashuka kutimiza ahadi zake. Ninaposema siwezi tena kuinuliwa, ndipo Mungu anashuka kutimiza ahadi zake. Ninaposema siwezi tena kupata mwenza, ndipo Mungu anashuka kukuletea mweza wako. Ninaposema siwezi
siwezi tena kupata mwenza, ndipo Mungu anashuka kukuletea mwenza wako. Ninaposema siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kukushika mkono wako. Ninaposema siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kukushika mkono wako. Ndipo Mungu anashuka kushika mkono wako. Siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kushika mkono wako. Ninaposema siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kushika mkono wako. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka jioni ya leo Bwana. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka utuponye Bwana. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka Baba. Shuka tukuone Mungu wetu. Baba shuka. Shuka tukuone Mungu wetu. Baba shuka. Shuka tukuone Mungu wetu. Yewe shuka. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka Baba. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka uinue watu wako Baba. Shuka tukuone Mungu wetu. Hakuna mwingine kama wewe. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka Bwana wa majeshi. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka Baba. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka tupiganie vita Baba. Shuka tukuone Mungu wetu. Tukuita Bwana wa majeshi. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka Baba. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka Baba yetu. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka katika kongamano hili. Shuka tukuone Mungu wetu.
Shuka tukuone Mungu wetu. Hakuna mwingine kama wewe. Unapofika mwisho wako, unaona kama umefika mwisho. Siwezi tena kushinda vita, ndivyo Mungu anashuka kunipa vita vyangu. Wakati unaona kwa mwisho, Ninaposema siwezi tena kushinda vita, ndivyo Mungu anashuka kunishindia vita vyangu. mwambie tena. Ninasema siwezi tena kushinda vita, ndivyo Mungu anashuka kunishindia vita vyangu. Mwambie tena. Ninaposema siwezi tena kushinda vita, ndivyo Mungu anashuka kushinda vita vyangu. Wakati uko chini, Ninasema siwezi tena kushinda, Mungu anakutetea. ndivyo Mungu anashuka kunishindia vita vyangu. Mwambie ukimaanisha maisha yako. Ninaposema siwezi tena kushinda, ndivyo Mungu anashuka kunishindia vita vyangu. Bwana wa majeshi shuka. Shuka tukuone Mungu wetu. Bwana wa majeshi shuka. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka Baba. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka Bwana wa majeshi. Oh, shuka tukuone Mungu wetu. Wakati tumegojeka Baba shuka. Shuka tukuone Mungu wetu. Wewe mponyaji Baba yetu. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka tukuone Bwana siku ya leo. Shuka tukuone Bwana. Tunaposema tumeshindwa Bwana, ndipo unashuka na majeshi ya mbinguni. Haleluya. Oh, ninaposema siwezi tena kushinda vita, ndipo Mungu anashuka na majeshi ya mbinguni. Ninaposema siwezi tena kushinda vita, ndipo Mungu anashuka na majeshi ya mbinguni. Oh, ninaposema siwezi tena kushinda vita, ndipo Mungu anashuka na majeshi ya mbinguni. Ninaposema siwezi tena kushinda vita, ndipo Mungu anashuka na majeshi ya mbinguni. Shuka Baba. Oh, shuka tukuone Mungu wetu. Shuka Bwana wa majeshi. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka Baba. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka Baba. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka Baba. Oh, shuka tukuone Mungu wetu. Haleluya. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka Baba. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka Baba. Shuka tukuone Mungu wetu. Yesu. Ndipo Baba. Ninaposema siwezi tena kupona, ndipo Mungu anashuka na uponyaji kwake Yesu. Ninaposema siwezi tena kupona, ndipo Mungu anashuka kuniponya magonjwa yangu. Ninaposema siwezi tena kupona, ndipo Mungu anashuka Anashuka na kuniponya tena magonjwa yangu. atakuponya. Ninaposema siwezi tena kupona, ndipo Mungu anashuka kukuponya magonjwa yako. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka Baba mwenye nguvu. Shuka tukuone Mungu wetu. Mungu mwenye uwezo. Shuka Baba. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka Baba. Shuka tukuone Mungu wetu. Una nguvu Baba. Shuka. Shuka tukuone Mungu wetu. Mimi nimefika mwisho Baba. Shuka. Shuka tukuone
Ninaposema siwezi, siwezi tena kushinda vita, ndipo Mungu anashuka na majeshi ya mbinguni. Ninaposema siwezi, siwezi tena kushinda vita, ndipo Mungu anashuka na majeshi ya mbinguni. Ninaposema siwezi, siwezi tena kushinda vita, ndipo Mungu anashuka na majeshi ya mbinguni. Sema siwezi, siwezi tena kushinda vita, ndipo Mungu anashuka na majeshi ya mbinguni. Siwezi, siwezi tena kushinda vita, ndipo Mungu anashuka na majeshi ya mbinguni. Shuka leo, shuka tukuone Mungu wetu. Bwana wetu, shuka tukuone Mungu wetu. Tamanio letu ni wewe tu Baba. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka Baba. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka Bwana jioni ya leo. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka Baba. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka kwa maombi yangu. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka Baba, shuka. Shuka tukuone Mungu wetu. Baba yangu shuka. Shuka tukuone Mungu wetu. Kishuka Baba. Shuka tukuone Mungu wetu. Siwezi, Siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kushika mkono wangu. Ninaposema siwezi, siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kushika mkono wangu. jioni ya leo Mungu akutie. Ninaposema siwezi, siwezi tena kusonga, Mungu atakuinua. ndipo Mungu anashuka kushika mkono wangu. Amini hivyo mwambie. Ninaposema siwezi, siwezi tena kusonga, Ana uwezo. ndipo Mungu anashuka Mwenye nguvu. kushika mkono wangu. Baba shuka. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka Baba. Oh, shuka tukuone Mungu wetu. Tena miujiza Baba. Oh, shuka tukuone Mungu wetu. Shuka Baba. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka Mungu wa Bwana miujiza. shuka leo. Shuka tukuone Mungu wetu. Wa maajabu. Shuka tukuone Mungu wetu. Ninaposema siwezi, siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kukushika mkono wako. Ninaposema siwezi, siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kukushika mkono wako. Ninaposema siwezi, siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kukushika mkono wako. Ninaposema siwezi, siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kushika mkono wangu. Ninaposema siwezi, siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kushika mkono wako. Atakutia nguvu, atakutetea. Ninaposema siwezi, Jioni ya leo. siwezi tena kusonga, Mtu hufika mwisho. ndipo Mungu anashuka Lakini Mungu kushika mkono wako. atakutetea. Ninaposema siwezi, Katika hiyo ndoa siwezi yako. tena kusonga, Kazi ambayo unahitaji Mungu ndipo Mungu akutetee. anashuka kushika mkono wako. Jioni ya leo Mungu atashuka. Ninaposema siwezi, siwezi tena kusonga, Mwambie. ndipo Mungu anashuka kushika mkono wako. Ninaposema siwezi, siwezi tena kunena nawe, ndipo Mungu unashuka unanena pamoja nami. Ninaposema siwezi, siwezi tena kunena nawe, ndipo Mungu unashuka unanena pamoja naye. Ninaposema siwezi, siwezi tena kunena naye, ndipo Mungu anashuka kunena naye.
ndipo Mungu anashuka na kunena na roho yangu. Shuka Baba, Shuka tukuone Mungu wetu, shuka Baba, shuka tukuone Mungu wetu, fungua macho, Bwana wetu. Shuka tukuone Mungu wetu, shuka Baba, Bwana wetu. Shuka, shuka tukuone Mungu wetu, shuka tukuone Mungu wetu, shuka tukuone Mungu wetu, shuka Baba, shuka tukuone Mungu wetu, shuka Mungu wa Yesu, shuka tukuone Mungu wetu, Yahweh shuka, shuka tukuone Mungu wetu, utatenda miujiza Baba, shuka tukuone Mungu wetu. jioni ya leo Bwana, Haleluya. Shuka tukuone Mungu wetu, shuka Baba, shuka tukuone Mungu wetu, shuka kwa ajili ya watumishi wako Baba, shuka tukuone Mungu wetu, shuka tukuone Mungu wetu, maadui zangu wataibika, shuka Baba, shuka tukuone Mungu wetu, wote watesi wataibika, shuka tukuone Mungu wetu, shuka Mungu wangu, shuka, shuka tukuone Mungu wetu, Mungu wa Elia, shuka, shuka tukuone Mungu wetu, shuka Mungu wetu, shuka, shuka tukuone Mungu wetu, Mungu wa miujiza, shuka, shuka tukuone Mungu wetu, Baba, shuka, shuka tukuone Mungu wetu, shuka Baba, shuka tukuone Mungu wetu, Mungu wa Elia, shuka, shuka tukuone Mungu wetu, wachawi wote wataibika, shuka Baba, shuka tukuone Mungu wetu, una nguvu Baba, shuka, shuka tukuone Mungu wetu, shuka Baba, shuka, shuka tukuone Mungu wetu, shuka Baba, jioni ya leo, tamanio letu Bwana kwa watu wako Bwana Yesu, mkono wako una nguvu sana, shuka Baba, jioni ya leo, shuka tukuone Mungu wetu, Mungu wa milango hii Bwana, shuka tukuone Mungu wetu, unatenda makuu Baba, shuka, shuka tukuone Mungu wetu, Bwana Bwana wetu, shuka tukuone Mungu wetu, Baba, ukatuponya Baba, ukishuka, shuka tukuone Mungu wetu, maombi yetu utayajibu, ukishukia neema yako, shuka tukuone Mungu wetu, shuka tu Baba yetu, shuka tukuone Mungu wetu, tunatamani kuona Baba, shuka tukuone Mungu wetu, shuka unipiganie hizi vita Baba, shuka tukuone Mungu wetu, Bwana wa majeshi, shuka, shuka tukuone Mungu wetu, shuka uniokoe Bwana, shuka tukuone Mungu wetu, shuka Baba yetu, shuka, shuka tukuone Mungu wetu, shuka Baba, shuka tukuone Mungu wetu, shuka Baba, shuka tukuone Mungu wetu, siwezi tena kusonga, kukushika mkono wako, mwambie naposema siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kukushika mkono wako. atakushika mkono jioni ya leo, Naposema siwezi tena kusonga, atakushika mkono, ndipo Mungu anashuka kukushika mkono wako. Naposema siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kukushika mkono wako. wakati niko na machozi na nimefika mwisho, Naposema siwezi tena kusonga, nitie nguvu Baba. ndipo Mungu anashuka kukushika mkono wako. Wakati magonjwa yamenipata, Naposema siwezi tena kupona, ndipo Mungu anashuka kuponya magonjwa yako. wakati watesi wananitesa, Naposema siwezi tena kuendelea, ndipo Mungu anashuka kushika mkono wako. ninapojaribu mambo yamekuwa mazito, Siwezi tena kushuka, ndipo Mungu anashuka kukushika mkono wako. jioni ya leo
maisha yangu. Ninasema siwezi tena kuendelea. Ndipo Mungu anashuka kuwezesha maisha yangu. Shuka Baba yangu, Shuka tukuone Mungu wetu. shuka jioni ya leo. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka Baba, Shuka tukuone Mungu wetu. shuka Baba, Shuka tukuone Mungu wetu. katika huduma yangu. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka Baba yangu, Shuka tukuone Mungu tunainua wetu. mikono yetu kikuomba Baba. Shuka tukuone Mungu wetu. Shuka Baba yetu, Shuka tukuone Mungu wetu. shuka Baba, niko mbele zako. Shuka tukuone Mungu wetu. Tamanio langu Baba, Shuka tukuone Mungu wetu. adui ananikemea, nisaidie. Shuka tukuone Mungu wetu. Baba, Shuka tukuone Mungu ndoa wetu. yangu imevunjika, nisaidie Baba. Shuka tukuone Mungu wetu. Oh Baba, nisaidie. Shuka tukuone Mungu wetu. Siwezi tena kusonga. Ndivyo Yesu. Shika mkono wangu. Siwezi tena kusonga. Ndipo Bwana shuka ukushika mkono wako. Mungu akushike mkono jioni ya leo. Akutangulie na akutetee. Wacha akashuka, maadui zako waibike. Oh yes, Watesi wako hata kuona tena, maana ni Mungu mwenye nguvu. Jesus. He is powerful God. Yes, Jesus. You are strong. Mambo yanaweza kuwa mazito ndugu na dada, Yes, lakini Jesus. Mungu wakati unapitia hayo, Wewe ndio ako nguvu hapo. zetu Yesu. Wakati umekata tamaa katika maisha, Oh yes. wakati unasikia umefika mwisho wako, Oh yes. Mungu ana uwezo wa kukutetea. Mungu ana uwezo wa kukuinua. Una uwezo. Mungu ana uwezo wa kujibu maombi yako. Mungu ako na uwezo wa kukutetea tena. Mungu ako na nguvu za kukurejeshia hiyo boma tena. Mungu ako na nguvu za kukupea hizo vitu unahitaji. Wakati unaona umefika mwisho, Mungu ana uwezo wa kukutetea. Unaweza, Yesu. Anaweza mambo yote. Unaweza. Atashuka. Anaweza. Ni Mungu mkuu sana. Wakati umeona umefika mwisho wako, Yes. yu hapo Yesu karibu. Yes. Yu hapo atakutetea. Yu hapo ndugu, usife moyo. Yu hapo ujitie nguvu. Yes, Jesus. Shuka, shuka Baba tukuone. Shuka, Shuka tukuone. shuka katika maisha yangu. Shuka, Shuka tukuone. Baba shuka. Shuka. Shuka tukuone. Katika hii boma Baba shuka. Shuka. Shuka
jioni ya leo. Mwambie akashuka, yeye ana uwezo. Shuka Yesu. Shuka Baba. Shuka Baba yetu. Shuka Baba yetu. Shuka Baba, we need you Baba. Shuka Baba yetu. Na mara ambazo Bwana zimeishi kutusumbua Bwana. Mengi watu wako wamejaribu kuomba, wamejaribu kutoa Baba dhabihu Baba, zimekataa kuachana nao Bwana, lakini wewe ukishuka Bwana jioni ya leo, wewe ni moto. Shuka Baba katika haya maisha Bwana. Huyu ndugu ambaye anakuomba Baba, ukashuka kwa ajili ya kumtetea. Shuka jioni ya leo, my Father, you are fire. Shuka Baba, shuka Baba yetu, wewe ni moto. Shuka Baba, shuka Baba yetu, shuka ukatatua haya matatizo Baba yetu. Damu yako Yesu ina nguvu, malaika wako Mungu ana nguvu. Wenye wanahitaji uponyaji Bwana, ukawatetea. Wenye wanahitaji kupiganiwa vita, wewe ni mkuu wa majeshi. You are the mighty man of war. Shuka Baba, shuka Baba, shuka Baba katika ya maisha. Shuka Baba, shuka Baba, shuka tukuone Yesu. Oneshana nguvu zako Baba, oneshana uwezo wako. Yes Lord. Shuka tukuone Yesu. Shuka Baba, shuka tukuone Baba. Shuka Baba. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down
Shuka Bwana, maana wewe ni mkuu wa vita. You are the mighty man of war. Oh yes, Lord. You're the mighty man. Pigana hizi vita Bwana. They need you, Father. We worship you, Jesus. You are the mighty man of war, Lord. We need you, Father. We call upon your name, oh God. Your blessings to come down, my God. Your power to come down. Oh yes, Jesus. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh, Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can do. Come and do, mighty man of God. Mighty man of God, Lion of Judah. You are mighty man. We bow down and we worship you, Yahweh, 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 Yahweh. Come and do what only you can do, Yahweh, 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 Come and do what only you can do. Mighty man of war, yes, Jesus. Lion of Judah, worship you, Jesus. We bow down and worship you, Yahweh, Jesus, Yahweh. Come and do what only you can do. Yahweh, Yahweh, Come and do what only you can do. Mighty man of God, Lion of Judah, we bow down and we worship you, Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can do. You are the mighty man of war. No one like you, my God. Away in our heart, my God. You are the only God who can do it for us, oh Lord. We just honor your name. I bow down before you. Oh yes, Lord. We just bow down and worship you, my God. We worship you, You are the Jesus. mighty man of war. Oh yes, Jesus. My beautifier, you have taken away my shame. You have taken away my pain. Just like you are. My beautifier, you have taken away my shame. You have taken away my shame.
mwingine ambao unapitia. He is a faithful God. Unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makuu zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makuu zaidi ya niombavyo. Mwambie unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makuu zaidi ya niombavyo. Mambo makuu zaidi ya niombavyo. Mungu ako na uwezo jioni ya leo. Mambo makuu zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makuu
damu Bwana Mungu wa rehema. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uwezo. Jina lako litukuzwe Jehova, jina lako liabudiwe Mungu wa rehema. Wewe ni Mungu wa kweli, unatenda mambo makuu zaidi ya fahamu zetu. Thank you mwirori wa The Firas TV. Tukomba ko break ndagika imwe tucoke tuthi na mbere na kwambararia Ngai witu. Ndugacenjie TV yako uthi na mbere na kwambararia Ngai witu, nitugucokereria na nyimbo cia guthathaiya. Thank you. The Firas TV, murata wa Ngai.
kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute Theophilus TV mũrata wa Ngai. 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 Yahweh, wewe ni Mungu.
yetu Yesu, tunakuambia wewe ni Mungu uliye juu sana. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu wa miungu. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Elohim, twainama mbele zako, tunavua taji zetu, tunasema wewe ni mtakatifu, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uwezo Bwana. Jina lako lipewe sifa na utukufu, jina lako lihimidiwe Bwana Mungu wa rehema. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Tunainama mbele zako tukikuambia hosana, hosana. Wewe ni Mungu uliye juu sana. Pokea sifa na utukufu Bwana. We worship you Lord. We give you all the glory Jehovah Lord. Kwa jina
jina, kwa jina la Bwana, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho, ni kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa katika jina la Bwana. Nguvu za giza zimeshindwa katika jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa katika jina, kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa katika jina, kwa jina la Bwana. Nguvu za giza zimeshindwa katika jina, kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa katika jina, kwa jina la. We worship you Jesus. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Umetukuka, umeheshimika siku ya leo. Tunasema ya kwamba nguvu za giza zimeshindwa kwa jina lako Bwana, jina lako lililo na nguvu kuliko majina yote Bwana. Maandiko yanasema kwamba kila goti litapigwa na kila kinywa kitakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Wewe uliyefufuka kutoka kwa wafu, ukashinda kifo na mauti Bwana, kila goti na kila kinywa litakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana siku ya leo. Yesu ni Bwana jana, Yesu ni Bwana leo, Yesu ni Bwana kesho na hata milele. Yesu ni Bwana katika maisha yetu. Yesu ni Bwana katika enzi yote. Katika jina lako Yesu tunapata uponyaji. Katika jina lako Yesu tunapata ukombozi. Katika jina lako Yesu tunapata kuokolewa. Jina lako Bwana liko juu ya majina yote Bwana. Tunakuenzi na tunakushukuru Bwana. Tunalitukuza jina lako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. The Bible says that we believe in our hearts and we confess in our mouth that is the Lord Jesus Christ is Lord, that we shall be saved. We declare Jesus Christ as Lord this day. We declare Jesus as Lord in the mighty name of the Lord. We declare your name above all names, O God. Jina lako Bwana ni likuu juu ya majina yote. We worship you Lord. Ritwa riri rikirite maritwa mothe, ritwa riri ritwa rya Jesu, ritwa riri rikirite maritwa mothe, ritwa riri ritwa rya Jesu, ritwa riri rikirite maritwa mothe, ritwa riri ritwa rya Jesu, ritwa riri ritwa riri rikirite maritwa mothe, ritwa riri
Rĩkĩrĩte marĩtwa mothe mũthenya wa ũmũthĩ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene Jesũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩthamakĩte, rĩtwa rĩa mbararia mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. Oh, we worship your name Jesus, we give you praises oh God. Rĩtwa rĩtwa rĩaku Jesũ nĩrĩo tũrara mũthenya wa ũmũthĩ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe Jehova. Jina lako Bwana liko juu ya majina yote Yesu, tunalienzi jina lako siku ya Bwana. We worship you Jesus. Rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa Jesũ, tũkumia rĩtwa rĩaku igũrũ rĩa marĩtwa mothe Jehova. Gũtirĩ rĩtwa rĩhana ta rĩaku Mwathani, rĩtwa rĩrĩ rĩrĩa rĩhonokagia, rĩtwa rĩrĩa twaheirwo mũhuro wa riũa, atĩ twarĩta rĩgatũhonokia na rĩgatweheria mĩnyamaro yothe. O ta ũrĩa Musa oire nyoka ya gĩcango na rĩothe mamĩcũthagĩrĩria makahona, noguo rĩtwa rĩaku Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ rĩambararĩte. Ũrĩa wothe ũcũthagĩrĩria rĩtwa rĩrĩ na akarĩta nĩahonokaga. Tweta rĩtwa rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, tũkiuga nĩ rĩtwa rĩnene igũrũ rĩa marĩtwa mothe. Tũkwenda gũkuona mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova. We worship you our Lord and we give you praises all Jesus. Thank you Mwathani tondũ wa wega waku. Thank you nĩ ũtugi waku wa magegania. Thank you nĩ gũtũhingũra maitho na gũtũhe ũtaũku wa kũmenya rĩtwa rĩrĩ Mwathani. Thank you nĩ gũtũhe rũtha rwa gwĩta rĩtwa rĩrĩ Jehova, nĩrĩo tũrakaĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku no rĩo rĩega Jehova, rĩtwa rĩaku no rĩna ũhonio, rĩtwa rĩaku no rĩna gũkũũrwo, rĩtwa rĩaku Mwathani ũrĩa tũgũbatara mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ nĩ wĩnyihirie Mwathani, na ũkĩnyihia nginya gĩkuũ mĩtharaba-inĩ Mwathani, ũkĩoya kĩrumi gitũ Mwathani, ũkĩoya mĩrimũ itũ yothe Mwathani, nake Ngai agĩkũhe rĩtwa rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe, atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩ nĩ tũrĩhonokaga, atĩ ũndũ wothe nĩ magaturia iru na moimbũre atĩ Jesũ nĩ Mwathani. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo tũreta hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, no rĩo rĩtwa rĩega mũthenya wa ũmũthĩ, no rĩtwa rĩaku tũgũbatara Jehova. We worship you Jesus. Twambararie rĩtwa rĩaku igũrũ rĩa marĩtwa marĩa mangĩ mothe. Gũtirĩ rĩtwa rĩkĩrĩte rĩ rĩaku Mwathani, gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ Mwathani twĩna rĩa mũhuro wa riũa tiga rĩaku Mwathani. Rĩrĩ nĩrĩo rĩatũmire twandĩkwo thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo. Rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo rĩatũmire ũtũhe igai rĩu rĩa tene na tene, atĩ ũrĩa ũkarĩtĩkia nĩakahonoka. Tũwe tũkwenda rĩtwa rĩaku Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. We just call upon your name, oh Jesus. Rĩtwa rĩaku rĩambarare na rĩkumio Mwathani. Rĩtwa rĩrĩ rĩ riri, rĩtwa rĩrĩ na igũrũ rĩa marĩtwa mothe. Tũrerahĩra ũhonokio waku Mwathani kũhĩtũkĩra rĩtwa rĩrĩ. Thũmbĩ citũ ciothe twaciga thĩ na twakaĩra rĩtwa rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Igĩna citũ ciothe twaciga thĩ twakaĩra rĩtwa rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twoiga kĩrĩa gĩothe tuonaga gĩ gĩa bata thĩ nĩgetha tũkaĩra rĩtwa rĩrĩ rĩaku,
Rĩtwa rĩrĩaku Mwathani nĩrĩo twĩgwatĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Watũririkania watwĩra atĩ nake Jehova Ngai atuĩke kĩgĩna gitũ kĩa goro. Rĩtwa rĩrĩ Mwathani twĩgwatĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩtuĩke kĩgĩna kĩa goro thĩinĩ wa mĩoyo itũ, thĩinĩ wa ngoro citũ, no rĩtwa Jesũ Kristo rĩgũthamaka thĩinĩ wa meciria maitũ. Thamaka Mwathani, thamaka Mwathani nginya mecirĩrie itũ, tũhingũre meciria maitũ Mwathani, no thamake thĩinĩ Mwathani. Twakũrekereria indo ciothe Jehova, kĩrĩa gĩothe Mwathani tũrona gĩgĩa bata Jehova, twakĩiga thĩ nĩ tondũ waku Mwathani. We just want to possess this treasure of your word, O God, this treasure of your knowledge, mighty Father. Uthamaki waku Mwathani nĩguo kuona handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Twĩgwatĩra rĩtwa rĩaku Jesũ, twagũtirĩ rĩtwa rĩngĩ ta rĩaku Mwathani. We worship you, Lord. Mwathani mũtũũrĩinĩ wakwa, rĩrĩa thĩ wanoya Jehova. Oya ithenya rĩakwa mũtũũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanahona. Oya ithenya rĩakwa mũtũũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanahona. Oya ithenya rĩakwa mũtũũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanahona. Oya ithenya rĩakwa mũtũũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanahona. Oya ithenya rĩakwa mũtũũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanahona. We worship you, Jesus. Oya ithenya rĩrĩ, we worship you, Jesus. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, ni jina tulilopewa. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina tulilopewa. Jina la Yesu, jina lako Yesu, jina la Yesu, jina lako Yesu, jina la Yesu, ni jina tulilopewa. Jina la Yesu, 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 jina tulilopewa. Jina lenye uponyaji, jina lenye uzima, jina la Yesu, ni jina tulilopewa. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, oh, ni jina tulilopewa. Jina la Yesu.
rĩa Jesũ, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa nĩ rĩtwa rĩrĩa twaheirwo, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩrĩa twaheirwo, rĩtwa rĩa Jesũ, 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 rĩtwa rĩrĩa twaheirwo, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa nĩ rĩtwa rĩrĩa twaheirwo, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ rĩtwa rĩrĩa twaheirwo, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩa Jesũ, tweta muthenya wa muthi nirio ritwa riria watuheire ati twarita tutuhonaga tukahonoka thiini wa ritwa riria riaku Mwathani niho twirahagira nio kihumo kia uhonokio witu tugukaira ritwa riaku Mwathani tondu norio ritwa riria riega noro ritwa riria rikorwo iyuirwe ni tha niro ritwa riria rikorwo iyuire riri niro ritwa riria rikorwo iyuire utugi no ritwa riaku tugubatara muthenya wa umuthi afadhali jina lako Yesu. We worship you, we give you praises, oh God. We give you praises, oh God. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. We worship you, Jesus. O King of Kings. You deserve all the praises, oh God. Tuyo moko maitu na iguru twakwira ni thengio Mwathani. Asanti Yesu kwa wema wako Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Jioni ya leo Bwana tunayainua mikono yetu tukikuambia wewe ni mtakatifu. Tunasema wewe ni mwema Bwana. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema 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 Bwana. Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema Bwana, ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema Bwana. Twalitukuza jina lako Bwana, tukisema wewe ni mwema, wewe ni Mungu uliye juu sana, hakuna wa kufanana na wewe Jehova. Pokea sifa na utukufu, pokea shukrani kutoka kwa mioyo yetu Jehova. Hakuna Mungu mkuu kama wewe Jehova. Tunainama mbele zako tukisema wewe ni mtakatifu Yesu, wewe ni mwenye uwezo na rehema zako ni za milele, wewe ni mwema Jehova. Jina lako Bwana ni litakatifu, jina lako Bwana ni lenye nguvu. Siku ya leo tunaacha yote Bwana ambao ni ya maana, tunasema kwamba tunashika jina lako Bwana na tutalitukuza kila siku ya mioyo yetu. Pokea sifa na utukufu Bwana, pokea shukrani siku ya leo katika jina lako Yesu. We worship you Jesus. We worship you. Gitobe tushokie gatho twire Ngai ni thengio ni undu wa gutuhotanira bara, gutwarana hamwe na ithuĩ na gwitikira guoko gwa kiwatha gukorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambirie na thaa ici twakinya ihinda rĩa gũtiriha. Twenda tu Baba blessing ushokie gatho. Wa Mwathani witũ Jesu Kristo, twagucokeria ngatho, twakwambararia tauga niwe wi Ebeneza, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thank you Ngai mwene hinya wothe, kuma rũcinĩ watwarana na ithuĩ, watũkinyiria nginya ihinda rĩrĩ rĩa kũinũka. Nĩ thank you Jehova Ngai mwene hinya wothe, gũtirĩ mũrimũ wonekete, gũtirĩ mũtino wonekete, gũtirĩ thĩna o wothe wonekete. Twagucokeria ngatho, twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe hinya mwerũ wa gũkũgatha, gũkũgoca, gũkwambararia. Nĩ thank you Jehova Ngai mwene hinya wothe. Maitho maitũ nĩ marona, matũ maitũ nĩ maraigua, tũnua twitũ nĩ tũrahota gũkũinĩra. Nĩ thank you Jehova Ngai mwene hinya wothe, tondũ ciĩga citũ ciothe nĩ iraruta wĩra, o tũkĩmenyaga atĩ hena andũ angĩ matangĩhota gwĩka ũrĩa tũreka. Gĩkĩ nĩ kĩheo kĩa bata ũtũhete, nĩkĩo tũragũcokeria ngatho, tũgakwambararia nĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩte. Thank you Ngai mwene hinya wothe. Ndũgatiga gwĩtwo Ngai, ũgũtũra ũgĩtagwo Ngai, na twagũkorire ũgĩtagwo Ngai na ũgũtũra ũguo nginya mĩndĩ na mĩndĩ. Thank you Ngai mwene hinya wothe. Rĩu tũgĩtigana, tũgũtigana mĩĩrĩ no ngoro ithuĩ ciohanĩtio nĩ wendo waku. Tũgĩcemania rũciũ na ngurubu ĩno, ndamĩhoera kĩrathimo gĩaku. Tareke Mwathani o ũmwe wa citũ akĩinũka gwake ndakanakore atĩ ataki iria ciothe ciauma thĩinĩ wa ndungata ciaku atĩ ciakora bamĩrĩ ciao. Mwathani twahoya magĩkora kuma kore kwĩirigĩrĩtwo
na mwaki wa Roho Mutheru. Tugicemania rucio tugacemania tugikenanagira tukiuga Ngai no wagirire kugocwo. Twahoya uguo tutikite wathani watuigua na ni watuhingiria wendo waku no murugu Kristo. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, wĩtũre kũrĩa mũro, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga gũkũ igũrũ. Tũhe mũthĩ rũcio cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra na twĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, na ũtũhonokie tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Ngai omwe mũrathima amwĩke wega mahinda mau Ngai atũteithie makũmwambararia ningĩ tũnjũnjua kĩnanda rĩrĩa twarĩkĩrĩria tũkũgeithio nĩ timu ĩno yothe tũgeithio nĩ tũkwanjĩrĩria harĩa he ũrĩa wa Base DV ĩrĩa andũ a Ngai kaũndũ. Thank you. Ngai omwe mũrathima amwĩke wega amwĩkĩre hinya mũthiĩ na mbere na kwĩhoka rĩtwa rĩa Ngai. Ndũkariganĩrwo Kawochagi TV ya Theophilus kũu no kuo Ngai angĩgwĩkĩra hinya kũhetũkĩra kiugo na nyĩmbo iria ikoragwo kuo. TV iria ingĩ cikoragwo na maũndũ maingĩ no wacagũre ĩno ya Theophilus gũtirĩ ngoro yaku ĩkainama. Ũguo nĩ ũndũ ũcio Ngai agĩke wega tũkĩgeithio harĩa nĩ David. Mwathani agocwo. Amen. Na ningĩetwo David na ndĩ mũhonoku na ngenda Kristo nĩ kũhonokia. Nĩ wega nĩ inyuothe mwanyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa gũthathaiya Ngai. Ngai amũrathime mũno, tuonane mũthenya wa rũciũ. Ngai akorwo hamwe na inyuĩ na Ngai amũtongorie. Amen. Mũthĩ nĩ kũgeithia mathĩ. Ngũgeithia mathĩ harĩa Naikuru hamwe na family itũ na ngeithie my pastor etagwo Pastor Monica na Ngai amũrathime. Amen. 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 Mwathani agocwo. Amen. Na niĩ njĩtagwo Papa Blessing. Ndakena nĩ kũnyitanĩra na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nginya rũciũ Ngai atũkinyanĩria. Thank you very much. Amen. Thank you Apostle. Apostle nĩ gũtũgeithio nĩ Apostle no gũtũrĩkĩria tũgeithio nĩ okay sawa. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amaritwa nĩ Rukuria na nĩ ndacokia ngatho kũrĩ we uma na hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook, thĩinĩ wa YouTube na thĩinĩ wa television yaku. Twacokia ngatho Ngai wa muoyo mũrathima na tũgacemania rũciũ kĩroko thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru. Ngai wa muoyo mũrathima mũno na mũkĩgĩe na ũtukũ mwega. Thank you. Bye bye. Thank you. Tũgeithio nĩ Pastor muthikĩrĩria witũ mũthenya wa ũmũthĩ njĩtagwo Pastor David, ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ mwathani. Ndĩ mũkenu mũno nĩ tondũ wa kũnyitana na inyuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ ya ndĩ-inĩ ndĩku cia gũthathaiya Ngai. Nĩ tũkenagio mũno nĩ inyuĩ kũmenya we have another family na no tũmwendete na no tũmũhoyagĩra na Ngai arothiĩ na mbere na kũmwĩka maũndũ mega. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru rũcinĩ, tũnyitanĩre hau thĩinĩ wa praise and worship na Ngai nĩ ekũmũrathima. Shalom. Amen. Ngai omwe mũrathima na mwĩke wega tuonane mũthenya wa rũciũ. God bless you. Oh
wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV. Yeah.